Kantinan Tungnam, Kobrangko na Simang Salwa Channel Kunarang Tamangen, at Sony Kobrangko Kunarangna, Akawe Zolango Chi Baningaba Biaprangko Turani MP Nyanga, Kawisni Akawe Zolango Chi Baningaba Biaprangko Scuba Salo Turani MP Saleng Esangma Hina Yangaha, Aro Jolo Sungapa Mandirangni Nikanirangko Bak Natame Rabaha. Chi Baningaba Biaprangko Nianio Turani MP Baksa Congress Tony Dilgaparang Chumotan Brigadi Marak Palen Esangma SCS Tamu Momen Aro Gapun Dilgaparang Badongpaha. Chi Baningaba Biaprangko Nianio Turani MP Blisiantian Yan Dakte Chi Bananirang Chi Mandirangni Dukrangko Chakna Nang Tokenganba Maming Pangkam Gapa Jakurangko Dejenga Dejengani Gemen NPP Chi Dilengapa Adok Surkariko Matnataha Blisiantian Chi Baninga Aro Blisiantian Minister Rang Ya Biaprangonare Bae Ninga Chi Baningapa Gapun Biaprangnade Mamong Surkari Gongkro Chachet Ko Gongko Adalchet ko naha ndiba antungnade pelsako bo jaha belsentil adok sulkarini proposal rangko unna dongjani aselan thangka paisarang sukbajainga Chi Baningaba Biaprangna sulkari maiko unna muksongiyachim kejigni merongko ndita sirangna maming jakurangko techip jaha Ndiba ia chango na simang chungko siyokahani gemen cenga cengni bel amat pet jekoba dakna joton kagen ane saleng anganangaha mandirangni nikanirangko kumiatna geta uwa makmoni nintang department rang baksa kamko kagen ane baturani MP kurachake unangaha Chi Baningapani bidungo Fulbarini gecham MLA momen aganaha aro angko ia biaprangona rebae nichina aganaha batanggemen sumarangun anga kamangko dakchak jae ia biaprangko nina manjaha ndiba anga da o antangko soljokate ia biaprangko nina rebaha ane ua aganaha 8,000 crore flood management program flood management program করে বলছি তো 8,000 crore দিছিল now when you look at the state-wise fund when you look at Arunachal Pradesh 21 Assam 100 when you go to M sector that is our Meghalaya okay it's a Meghalaya zero Assam also we don't have any proposal কতটা বুঝছো তো every year তাহলে এখানে কেন ধানটা দেখ পারাতে খালি 2 কেজি চাউল দিবার জন্য আসছে দেখো হয় কেন হয় why there is not even a single proposal এটা আমি ওইটাই কই so now since we have since you guys have elected us so we will see what we can yes this is our first move that we are doing with our Congress leaders and the others in the center. We will definitely send across the message that we are having a problem. আমাদের জায়গা মধ্যে প্রবলেম হইতেছে ওইটা we will send. এই যখন এই জিরো প্রজেক্ট নাই তার মানে flood নাই বুঝছো তো জিরো means there is no flood plus আমাদের গভর্নমেন্ট আমাদের জন্য কনসার্ন নাই হয় কি না হয় so we will see what হবে বুঝছো তো ঠিক আছে ওকে আমাদের মানে from our side we will see what we can বুঝছো তো থ্যাংক ইউ স্যার কি করবার পাই আমরা বলছি জিরো মিজোরামের জন্য 2টা পাইছে নাগাল্যান্ডের জন্য 11টা পাইছে আমাদের তো জিরো তার মানে প্লাটই নাই একবারও প্লাট নাই পানি নাই তার আর প্রত্যেক বছর আমরা পানিতে মরবা লাগছে হ্যাঁ সবাই না হ্যাঁ